screen. Ko eni ʻoku ou live atu, ē? Tolu. Sai, mālō e tau maʻu e pongipongi ni, ko e faingamālie eni ʻoku ou loto ke fakafeʻiloaki atu e polokalama foʻou kuo kamata atu pē mei he fale ni. Ko e pongipongi ni foki ʻoku ou fiefia ke fakatulou atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule pea mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ʻa e Vipon Media ʻoku fakahoko atu pea mo e Tonga ko ʻetau folau ki fē. Tonga ko ʻetau folau ki fē, ko heni ai pea mo e fakafofonga Fale Alea mālōlō ʻo Vavaʻu 16, ʻoku tui ʻoku ʻikai ke sola ha taha kia ʻEtuate Sungalu Lavulavu, ʻoku ne ngāue fakapolitikale ʻi Tonga ʻi he ngaahi taʻu lahi kuo meimei taʻu eni ʻe 20 tupu ʻa ʻene ʻi Tonga ʻo ngāue fakapolitikale pē mei ai, pea ʻoku fiefia e polokalama ni ke talitali lelei koe ʻEtuate ki he pongipongi ni, ke fakahoko ʻa e polokalama fakauike ko eni, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia he pongipongi Mōnite kotoa pē, pea mei he platform ko eni ʻo e mītia. Mālō e tau maʻu e pongipongi ni ʻEtuate. Mālō e tau toe lava. Mālō e tau toe maʻu e ʻaho ni. ʻIo, ko e ʻuhinga pē ke fai ha vakai he pongipongi ni, pea mo e kāinga, ki he kaveinga ko eni kuo fokotuʻu ke fakahoko ʻaki e polokalama ko eni, Tonga ko ʻetau folau ki fē. ʻOku ou kole atu ke ta kamata pē muʻa mei ai ke fai muʻa ha fakamaʻalaʻala mai ki he kaveinga ni, ko e hā ʻa e puipuituʻa ʻo e kaveinga ko eni. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo ʻosi fai atu mei he ngalu ope pea mo e ngalu ʻea, aʻu atu mei Tonga ni ki tuʻa mamaʻo atu. Kae ʻatā e faingamālie ko eni, Solo, ke kau atu ki he polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fiefia pē he fakaafe ʻoku ke fai ke u kau atu ki ai, pea ʻoku ou fiefia pē ke u kau atu ha meʻa, ʻoku kau ki ai ha meʻa ʻoku lelei, meʻa kau ki he langa fonua. ʻE tokoni ki he anga ʻetau fononga. Tautefito ki he taimi faingataʻa ko eni ʻoku fehangahangai mo Tonga ni, pea pehē foki kia moutolu ko eni ʻi muli na, pea mo māmani kātoa. Ka ʻoku pau pē ke ongoongo mei Tonga ni pea ta hoko atu, ʻe Solo, ʻoku fakaʻofoʻofa pē Tonga ni he lolotonga ni, tautefito ki ʻoku ʻikai ke ʻuha, pea ʻoku laʻalaʻā lelei pē Tonga ni, ʻalomālie pē meʻa kotoa pē, toka lingolingo e melino, pea ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga lelei ʻoku ʻi ai e fonua, mau kei hao pē, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe puke ʻi he COVID-19, ʻo hangē ko moutolu ko ena ʻoku ʻi muli na, ʻoku kei tuʻu lelei pē tuʻunga ʻoku ʻi ai e tataki ʻoku fai ʻe he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga mo e houʻeiki Kapineti, ʻEiki Fale Alea ʻo Tonga, pea mo e houʻeiki fonua. ʻOku lelei pē meʻa kotoa ʻenau tataki, pea pehē ki he kakai fonua ʻi he anga ʻeku laveʻi. ʻI he naʻa ku toki foki mai pē mei he ʻotu motu mei Vavaʻu ʻi he uike kuo ʻosi, pea u fou mai ai he ʻotu motu ʻotu Haʻapai. Pea ʻoku ou ʻi Tongatapu ni he taimi ni, te u toki folau atu ki Vavaʻu he Tūsite uike kahaʻu. Kae kehe ʻoku ou fiefia pē ʻi he faingamālie ko eni. Ko e taumuʻa foki e polokalama ko eni, ko e Tonga, ko ʻeta folau ki fē. ʻA ia ko e fehuʻi foki. ʻA ia ko e fehuʻi ko eni ʻoku fakataumuʻa pē ki he foʻi meʻa ʻe tolu, mahalo pē ʻe tatau pē hoʻo tui mo ʻeku tui, kapau te ke pehē ke ta nofo pē ʻi he foʻi meʻa lalahi ʻe tolu pea ʻoku toki vaʻavaʻa ia ki mui. Ka ko e kaveinga ngāue ko eni, Tonga, ko ʻeta folau ki fē. ʻA ia ʻoku mahino heni. ʻA e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, Solo. Ko ia. Pea ʻikai mo e feituʻu te tau ʻamanaki ke tau fononga ki ai. ʻOku ke meʻa mai pē, ʻoku ke fanongo mai pē, Solo, ē? Ko ia, ko e ongo lelei pē, ʻEtuate. ʻA ia, ʻoku ongo lelei pē. ʻA ia he fakakaukau. Ko e foʻi meʻa ʻe nofo ai e polokalama ko eni ko e Tonga ko ʻeta folau ki fē, ʻe nofo ʻi he Feituʻu ko ē ʻoku ʻalu ki ai ʻa e mafai fakapolitikale, ʻoku hū ki fē ʻa e fononga ʻoku tau fai ʻi Tonga ni, ʻe lahi pē ʻa e nofo mei he tuʻunga fakapolitikale, ko e fē feituʻu ʻoku fai ki ai e fononga. Ko e folau ko eni tau folau ki fē. ʻI he tuʻunga fakapolitikale ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga ni, ʻa ia ko e ʻuluaki ia. Ko e ua ko ē ʻo e foʻi fehuʻi, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa fakaʻekonōmika. ʻOku hū ki fē ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika ko ē ʻa Tonga ni. ʻOku hū ki fē. Ko e tau folau ko eni, tau folau ki fē. ʻOku tau folau, ʻoku pau ke ʻi ai ʻa e feituʻu ke tau maaka, ke tau ʻalu ki ai. Pea ʻoku pau ke ʻi ai mo e ngāue te mau fai ʻe mautolu mei Tonga ni. ʻA e feituʻu ko ē ʻe makatuʻunga mei ai ʻa e hū e taumuʻa e vaka, ʻa e vaka fakapolitikale, ʻuluaki ia, vaka fakaʻekonōmika. Pea ko hono tolu leva, ko e mafai ko e hū ʻo e ngaahi meʻa fakalotu. ʻA ia ko e meʻa fakalotu, te u hanga pē ʻo pehē, kiate au te u lava pē ke u pehē, ke u toe lava pē ʻo fulihi. Ke ta pehē ko e fika ʻuluaki taha ia ʻi he ngaahi fakakaukau. Ko e mafai ko ē fakalotu. Ko e mafai ʻo e ʻOtua. Naʻe foʻu ʻaki ʻa Tonga ni meia Siaosi Tupou ʻUluaki ʻo fai mai ʻo ki he ʻaho ni. Ko e foʻi mafai ia, hū fakalotu, ʻoku tuʻu ki ai e fehuʻi ko eni. Tonga, ko e tau folau ki fē. Tuʻunga fakalotu. Tuʻunga fakamafai fakalotu. Mafai fakaʻotua. Pea haʻu leva ai ki he mafai hono ua, ko e tau mafai fakapolitikale. ʻA ia ko e mafai fakapolitikale, ko e fuʻu mafai ko ia ʻoku mafai ʻoku mahuʻinga, ke meaʻi he kakai fonua, pea tau laveʻi. ʻOku tau hū ki fē. Ko e tau folau ko eni ki fē. Pea ko hono fika tolu leva. Ko e tau meʻa fakaʻekonōmika. ʻOku tau hū ki fē, ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika. Pea ʻoku ou tui te ta toki momosi ʻo momoiki ange. ʻAmui ange ʻikai ke u tui te ta lava ʻi he foʻi houa ʻe taha ko eni ta polokalama ai. Kae nofo pē ʻi he foʻi fehuʻi ko eni ʻoku fai ʻa e foʻi polokalama ko eni, pea ʻe nofo he foʻi meʻa ʻe tolu ko eni. Ko e anga pē ʻeku fakakaukau, pea ko hono vaʻa kehekehe ka ʻoku ou tui ʻe kātoi pē he foʻi meʻa ʻe tolu ko eni. ʻA e anga ʻetau nofo fakalūkufua. Ko e anga pē fakakaukau Solo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻe Tuati ko e, kapau ko e ngaahi mafai ia ʻoku ke lave ki ai, he ngaahi vaʻa ʻe tolu ko ia. ʻOku ou tui ko e ngaahi fuʻu ʻēlia lahi eni ke lava ʻo ta polokalama ai. Kapau te ta kamata pē muʻa pē mei he ngaahi mafai ko eni ko e fakapolitikale. Fēfē ke ta kamata ʻi he mafai fakapolitikale ʻi he, ʻa ia ʻoku meimei ai foki ʻa e mafai fakapolitikale tuʻi, ko e Fale Alea, ko e executive, ko e puleʻanga, ko e fakamaauʻanga. Kapau te ta lava ke ta kamata he mafai fakapolitikale ko ia ʻi he tuʻi ʻo ta ʻalu hifo ai. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito Solo ka, hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻoku ʻikai foki ke u loto ke fepakipaki. ʻI he lolotonga ni foki ʻoku ʻi ai foki e polokalama ʻoku ou fakalele pea mo Tāpinga Lalumāu ʻi he 88.1 FM. Ko ia. Pea ʻoku ou tui ne live atu pē ia, ʻoku ma lele ʻi he taimi ʻoku tāpuni e Fale Alea, ʻoku ma lele he 9 he pongipongi Tūsite, pea ma toe lele he 9 he pongipongi Falaite kotoa pē. Tuku kehe kapau ʻoku ou folau au ki Vavaʻu pea ʻikai ke lava. Pe te u folau ki ha feituʻu. Ka polokalama ko ia ʻoku ui ia ko e Tonga mo e politikale ʻo e ʻaho ni. Tonga mo e politikale ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e foʻi polokalama ia ko ia, ʻoku ʻikai ke ma toe nofo mo ha meʻa kehe. Ko e meʻa pē ʻe ua ʻoku ma nofo ai. Mate mai. ʻIo. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻoku ma nofo ai. ʻOku ma nofo pē ʻi he ʻuluaki, ʻoku ma nofo ʻi loto Fale Alea. ʻA ia, ʻi he foʻi loto ʻi mīsini, foʻi loto ʻi mīsini, lolotonga moʻui foʻi mīsini ko Fale Alea. Ko ia. ʻA ia, ʻoku ma nofo maua ia, ʻo ngāue mei he loki mīsini ko Fale Alea ʻo Tonga. Lolotonga ʻene moʻui ko ē ʻo lele ngāue kotoa foʻi mīsini ʻo Fale Alea. ʻA ia ko e lolotonga moʻui ko ē Fale Alea, ʻoku ma ngāue mai mei loto, foʻi loto ʻi mīsini. Pea ko hono ua, ʻoku ma toe ngāue mai ʻi tuʻa. He taimi ko ē ʻoku tāpuni ai e Fale Alea. Pea ʻoku ngaahi vaʻavaʻa ʻo e Fale Alea. ʻA ia, ko e foʻi polokalama Tonga mo e politikale ʻaho ni. Heʻikai ke fepaki ia pea mo e polokalama ni ko ē ʻoku ta fai ʻe taua ia, ʻoku na kehekehe pē. Ko ia. He ʻoku nofo ʻema fakamamafa maua mo tāpinga. Hono analyze ʻa e kau fakafofonga lolotonga ʻi Fale Alea, kau mēmipa ʻi Fale Alea, founga ngāue ʻa e Fale Alea, pea mo e ngaahi lao ʻoku nau fakahū ki Fale Alea, founga tipeiti ʻi Fale Alea, ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e Fale Alea, lao ʻo e Fale Alea, mo e konisitūtone. Mo e ngaahi lao kehekehe, ʻoku ma nofo maua ʻi ai ʻi loki mīsini. Pea ma toe nofo maua ʻi tuʻa he Fale Alea ʻo ʻalu ai ki mui ʻaupito ʻaupito. Mo ʻema sio ki he kahaʻu ʻo e Fale Alea. ʻA e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, ʻoku kehe ia mei he Tonga ko ʻeta folau ki fē. Kehe ia. Ko e Tonga ko ʻeta folau ki fē, ʻoku ta kava ʻe taua ia ʻa e kamataʻanga ko ē politikale ʻa Tonga ni. ʻE ko ia. Kamata naʻa tau huʻu fakafēfē mai, ʻo tau aʻu mai ko eni ki he 2020. ʻA ia te ta nofo taua ia, ʻa ia ko e foʻi ʻīsiu kehe ia ʻoku ta lele taua ia. ʻOku ta lele taua ia ʻi he feituʻu ʻoku fou ki ai ʻa e kakai. Pea ke nau fou ko ē ki ai, ʻo hū ai ki Fale Alea. Ko ia. ʻA ia ʻoku ta kehekehe, ʻa ia ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku ta ngāue ta ki ai. ʻOku ta ngāue taua ia, mo ta talanoa ta ki he meʻa ia ʻoku teuteu e kakai ia mei tuʻa mei Fale Alea, ke hū ki Fale Alea, ʻo lave ki ai e polokalama ʻoku ma lele ai pea mo tāpinga. Pea ʻi he taimi tatau pē, he kuo pau ke meaʻi he kakai fonua e kamataʻanga ko e huʻuʻanga ʻo e ngaahi meʻa fakapolitikale, ʻo e ngaahi meʻa fakalotu, ʻo e ngaahi meʻa fakaʻekonōmika ʻo Tonga ni. Heʻikai ke u tui ʻe fakapotopoto ke ta lave taua ia ki ha ngaahi meʻa fakaʻekonōmika ʻo Nuʻusila, pe ko ʻAositelēlia, pe ko ʻAmelika, he ʻoku ʻikai ke taumuʻa pehē ni, he ʻoku ʻikai pē kakai Tonga ia ʻi ai te nau fakafofongaʻi ʻe nautolu ia. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeta polokalama ʻo hangē ko eni ko e letiō, ko ʻeta nofo pē taua ia ʻi Tonga ni, mo e meʻa ko ē ʻoku tuʻunga ai ʻa e fakaʻamu ke fai ha fakamaama, ʻa e hala fononga ʻe fononga ai ʻa e tokolahi taha kakai fonua ki he tuʻunga ʻa ia fakapolitikale pea mo fakaʻekonōmika. ʻA ia, pea ʻoku ou tui ʻe lava ai ʻo fekaukauʻaki pea mo e ngaahi meʻa lahi ʻaupito, ʻaupito ʻoku hoko ʻi he fonua he taimi ni. Pea ko e anga pē ia ʻe vakai atu ki ai he taimi ni. ʻA ia ko e hā leva ʻa e, kapau te ta vakai ki ai, te ta ʻafoki ʻo kamata mai mei he tuʻunga fakapolitikale, kamataʻanga politikale ʻi Tonga. Te tau lava fēfē leva kakai ke nau mahinoʻi ko fē ia meʻa ʻoku politikale, ko fē meʻa ʻoku ʻikai ke politikale, ʻi he tau nofo ko ē he society ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga pē ke tau fononga mai mo e kakai fakataha pē mei he kamataʻanga e polokalama ni. Pea ka aʻu ki ha taimi ʻoku toe loloto atu ʻa e fononga ko ē ʻe fai pea mo e ngaahi talanoa ko ia, ʻoku ou tui ʻe mahino lelei pē ki he taha kotoa pē, ʻa e tuʻunga ko ia, ko e hā ko e fehuʻi leva ia, ko fē meʻa ʻe lava kakai ke nau mahinoʻi ʻoku politikale, pea ko fē leva meʻa ʻoku ʻikai ke politikale. Mālō ʻaupito, ka ko e tui foki ʻaku, manatu, ko e talanoa ko eni, ʻoku ou loto pē ke toe fakamaʻalaʻala atu. ʻOku ʻikai foki ke fakafofongaʻi au heni ʻa e paati ko ē ʻa e kakai. ʻI he polokalama ko eni, he ʻe toki fakaʻatā pē ia ʻe he sea ʻo e paati ʻa e kakai. ʻE au ʻi ha taimi pe ko ha taha kehe ke ne fakafofongaʻi. ʻI ha faʻahinga meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakafofongaʻi. Ka ko e polokalama ko eni, ʻoku ou fie fakamahino pē eni. Ko e meʻa ʻoku ta talanoa ta ki ai, ko au pē ia. Ko e anga pē ia ʻeku fakakaukau, pea mo e anga ʻeku fakaʻamu ke u ngāue fakapolitikale ʻi Tonga ni ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻO hangē pē ko ʻeku hanga ʻilo, mei he 1981, ki he 2002, ʻeku fakaʻamu ke u hoko ko ha fakafofonga Fale Alea ʻi Tonga ni, mo ngāue ʻi Tonga ni. ʻA ia he fakafuofua ʻaku mei taʻu ʻeni ʻe 20 mei ai. Ka u toki fili au ia ʻi he 2020, ʻo ʻi he 2002, ʻo lava ai ki Fale Alea. Naʻa ku fili tuʻo taha pē au. Ka naʻa ku teuteu ai mei taʻu ʻe 20 nai. ʻoku teuteu ʻe au au, ke u mateuteu, ke u lava ʻo tokoni ʻi he ngaahi meʻa fakapolitikale ʻa Tonga ni. ʻI he ngaahi tapa kehekehe. Pea mei ai, mei he 2002 ki he 2020 ai. Mei he taʻu nai eni fiha, 18? 18 eni, ʻio. ʻA ia te u pehē pē ko e taʻu ʻe 38 fakalūkufua. ʻEku manako ke u ngāue ki he ngaahi meʻa fakapolitikale. Naʻa ku ʻi loto ʻi Fale Alea ʻi 2002 ʻa ia, pea u lava, pea u hū ki tuʻa mole hoku sea, pea u toe hū ki loto. Pea u hū ki tuʻa, pea u toe hū ki loto. Pea ʻi heʻeku ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa, ʻoku mahuʻinga pē, ko e ngaahi talanoa ko ē te u fai ki ai ʻe au ʻi heʻeta talanoa, ʻoku talanoa pē au ki ai mei he meʻa ʻoku ou laveʻi ʻe au, ʻoku hoko ʻi Tonga ni, ʻi he kuohili, mo e lolotonga, pea mo e meʻa te tau aʻu atu ki he kahaʻu. ʻI he anga ʻeku vakai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi meʻa lahi foki, Sylvester, ko e niʻihi tokolahi ʻoku nau ō ako, maʻu ʻenau ngaahi mataʻitohi fakapolitikale, ngaahi mataʻitohi toe māʻolunga ange ʻo aʻu pē ki he toketā filōsefa ʻi he politikale. Pea, ʻoku ou tui mo e fakaʻapaʻapa lahi pē ki he ngaahi view ʻa e kakai pehē. Ko e kakai Tonga, mo ʻenau ngaahi aʻusia ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi lahi. Poini ko ē te u talanoa atu au ia ʻi he ngaahi meʻa fakapolitikale ʻa Tonga ni, ʻoku ʻikai ke, he ko e foʻi meʻa kehekehe foki ʻa e poto ia he politikale. Pea te u pehē pē ko e wisdom. Wisdom, te u pehē pē ke u liliu faka-Tonga ki he wisdom ko e poto. ʻE manatuʻi pē Solo ʻa e meʻa ko ē naʻe kole he ʻOtua kia Solomone, ko e meʻa naʻe kehekehe ai ko e poto ko ia. ʻA ia ko e lea fakapālangi ʻoku ʻasi he Tohi Tapu ko e wisdom. ʻA ia ko e poto ko ia naʻe ʻikai ke lava he ʻOtua ia ʻo ʻoange kia Solomone. ʻA ia te u liliu faka-Tonga pē ko e poto. ʻA ia niʻihi ʻoku nau liliu nautolu, ʻoku mafuli nautolu mei heʻeku liliu ʻaʻaku eni. ʻOku sai pē ia, ko e anga ia ʻene lau ʻaʻana. Lau ia ʻaʻana. Ka te u hanga leva ʻo, ʻa ia te u pehē ko e poto ko ē he politikale, ko e foʻi meʻa kehe ia. ʻA ia kiate au ko e poto ko ē he politikale, ko e haʻu ia he funga ʻo e meʻa kehe ia. Ko e meʻa leva ʻe taha, te u liliu au e ʻilo ki he knowledge fakapālangi. Manatuʻi ko e liliu pē eni ʻaʻaku. ʻA ia ko e ʻilo ia, ko e ako ia. Ko e qualification ia ʻaʻau. ʻA ia ko haʻo ʻalu ia ʻo ako, ke maʻu haʻo fakaʻilonga ako, ʻi he malaʻe politikale, ko e ngaahi ʻilo fakapolitikale. ʻA ia, kiate au kehekehe pē ia. ʻA ia, pea ko hono tolu leva. ʻUhinga ke faingofua e taimi ko ē te ta talanoa ai. Ko hono fai ko ē ʻo e ngāue fakapolitikale. ʻA ia te u pehē, ko e taimi ko ē ke hanga implement ai, pe ko e implementation ko ē ʻo e foʻi ngāue fakapolitikale, ʻoku kehe mo ia. Ko e tolu ni, ʻoku kehekehe kātoa pē. ʻOku ʻi ai e tama ia ʻoku maʻu hono mataʻitohi fakapolitikale. Ka ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻoku maʻu ʻe ia ʻa e poto fakapolitikale. Ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ia ʻa e ʻilo fakapolitikale. Ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ia, ʻikai ke ne lava ia ʻo fai e ngāue fakapolitikale. Sio ko e foʻi kehekehe kātoa tolu ē. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau lava maʻu e ʻilo. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu e poto ia. Ka ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo implement e ngāue fakapolitikale. Sio kehekehe pē. Pea ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ia, ʻoku nau maʻu fālute kātoa e tolu ni. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau maʻu pē foʻi ua. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau maʻu e foʻi taha. Ka ʻoku nau kei he foʻi sisitemi pē. Nau kei ngāue pē ʻi he meʻa fakapolitikale. Pea ko e ʻuhinga pē ʻeku lave ko ē ki ai, ke ʻoua naʻa hanga ʻe ha taha ia ʻo pehē, ʻoku ʻi ai hano mataʻitohi fakapolitikale. Pea haʻu ia ke ne talamai ʻe ia, ʻe tonu ange ʻene mataʻitohi fakapolitikale, mei he tokotaha, ʻoku ʻi ai ʻene poto fakapolitikale, pea ʻi ai mo ʻene poto hono fai e ngāue fakapolitikale. Pea tau lava ʻo fakafaikehekeheʻi e foʻi tolu ko eni, faingofua ʻetau talanoa. He kapau he ʻikai ke tau lava ʻo fakafaikehekeheʻi e foʻi tolu ko eni, ʻe sapasui leva e talanoa. Ko ʻene sapasui pē ko ia, pea toki taʻemahino leva ʻa e meʻa ko ē te tau hoko atu ai pea fele ʻa e ʻinitafiu ʻi loto. Pea faingataʻa leva ke tau fetaulaki. ʻi he anga ko ē ʻo e ngāue fakapolitikale. He ʻikai ke faingofua ke lava ʻo mahino. Ke maʻu pē kiʻi ʻuhinga, ē? Ko ia. ʻOku mahino ʻaupito he taimi ni ko e ngaahi tafaʻaki ko eni, ko e tuʻu foki ia ʻa kitautolu ko e kakai he talanoa fakapolitikale, ʻoku kau foki e politikale he meʻa ia ʻoku manakoa ʻaupito ia ki hotau community Tonga, tatau pē ʻa Tonga na pea mo muli ni. ʻI he manako ko ē he talanoa he ngaahi issue fakapolitikale. ʻA ia ʻoku ou tui mahalo ʻoku hangē ko hoʻo lau, sapasui kātoa pē ʻa e poto, pea mo e ʻilo, pea mo e ngaahi meʻa kātoa ko ena, ngaahi vaʻavaʻa ʻe tolu ko ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻi he anga ko ē hoʻo vakai, ko e ngaahi tafaʻaki kātoa ʻe tolu ko eni te ta ngāueʻaki ia ʻi he polokalama ko eni Tonga ko hoʻo folau ki fē, ke lava ke tau talanoaʻi ai ʻa e tuʻunga fakapolitikale ko eni ʻo Tonga. ʻIo, ʻe fuʻu fiemaʻu ʻaupito ʻa e talateu ko eni, ke ʻi ai haʻatau femahinoʻaki ai. Pea mo ha niʻihi ʻoku fie fanongo mai ki heʻeta polokalama. Ko e ʻuhinga ʻe faingofua e taimi te ta vetevete ai ʻa e kehekehe. ʻA e tama ʻoku ʻilo ʻi heʻene ako ki he meʻa fakapolitikale. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga hoʻo ako ki he meʻa fakapolitikale, pea ka fainga malaʻe pē Solo. Ko ia. Mister, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia tau pehē ʻoku he lao. Malaʻe ʻo e faiako. Malaʻe ʻo e pisinisi. Fainga malaʻe pē. ʻOku ʻi ai e kau tangata ia, ʻoku nau lava nautolu maʻu e mataʻitohi lao. Ka ʻoku ʻikai ke lava ia loea. ʻIkai ke ne lava ia. Maʻu e mataʻitohi ia. Maʻu e laʻi pepa ia. Ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu e meʻa ko ē naʻa ku talanoa. Maʻu e ʻilo. Maʻu e ʻilo. Maʻu e knowledge. Knowledge ne maʻu ia ʻe ia. Ka ko e pehē atu ko ia ke ne poto ko ē hono fai ko ē foʻi ngāue fakaloea, ʻikai lava ia. ʻA ia, ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa atu ka ta lava, ke ta tō atu ki loto, ʻoku mahino. Pea ʻoku ou ʻilo pē te ta fefokifokiʻaki, ke mahino ʻa e fakamaama ko eni. Ka ʻoku ou ʻoatu pē kiʻi talateu ko eni ke fakapapauʻi ʻa eni, he kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e kehekehe ʻo e poto ʻi he fakapolitikale, ʻilo fakapolitikale, mo hono fakahoko ha ngāue fakapolitikale ʻo lava lelei. ʻO lava pē kita ʻo fai ʻo lava kovi. Ka ko ʻeku talanoa atu. He ʻoku ʻikai ke ha taha ia ʻe poto he fakaʻuli, ka toe ni pē ke fakatamaki poto he fakaʻuli ʻoku sai pē, fakaʻuli te ʻave kita tāmateʻi ʻa e feituʻu. ʻA ia, ʻuhinga ia ke ta fakatalatala. He ʻoku ʻikai ke poto he fakaʻuli, poto lelei. Ko e toe ni ke pehē atu ki ai, ʻoku ke poto he fakaʻuli, pea te ke lava fakaʻuliʻi au ʻo tau ki ʻOkalani, ʻikai ke ta tui ha taha ke ta mate ai. Sio ki he foʻi mahuʻinga ē ko ē, Tonga ko ʻeta ʻalu ki fē. Ke ta hanga ʻo fakafaikehekehe ʻa e kehekehe ʻo e tama pē ʻoku poto pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu ia ʻilo lelei ki he fakaʻuli, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e foʻi taukei, ka ʻoku ʻikai ke poto ia ke ne lava ʻave koe ʻo ʻave ki he feituʻu ʻe tau ko ē taha. Ko ʻetau lava pē ʻo sio mahinoʻi ia, ʻoku faingofua leva ke te fie heka mo e tama ko ia, ʻi he folau ʻoku ʻamanaki ke ne ʻalu. Pe ko ha vakapuna, pailate. ʻI ai pē kau pailate ia. ʻOku ʻosi maʻu ʻene tikite mo ʻene fakaʻilonga ako ʻana ki he pailate. Ka ko e toe eni, pe te ne lava koā ʻoku ne maʻu e poto ʻi ngāue ka hoko mai ha fuʻu taufa. Pe ko ha faʻahinga matangi he vaha. ʻE lava ʻe ia ʻo fakahaofi kitautolu pe ʻikai. Ko e poini mahuʻinga ia ʻo, ka ʻoua ʻe nofo mai ʻaki ia heʻene foʻi, ko au eni ʻoku maʻu ʻi taukei. Mahuʻinga foki ʻa e ako ia. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo tuʻu hifo ai ʻa ʻete ʻilo ko ē, ko ʻete knowledge ʻoku te ʻalu ʻo akoʻi. Pea kehe foki mo e poto ia. Poto ia mo e wisdom ʻoku kehe pē mo ia. ʻI he anga ia ʻeku fakaʻuhinga ko ē ʻaʻaku. He ngaahi poto te ʻoatu kiʻi talateu ko eni ke kiʻi mahinongofua ange Solo. Solo, ko ia. Ke kiʻi faʻa lau Tohi Tapu pē pe ʻikai, ke ʻoloa tai. Ko kau ʻe ʻilo. Kau ʻoatu ha kiʻi tātā, fakatātā. Ke faingofua ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga atu ki ai. Naʻa ke manatuʻi e kole ʻe Solomone ʻa e poto ki he ʻOtua. Ko ia. Ke manatuʻi, naʻa ke faʻa lau tohi Fakasāpate ki ai pe ʻikai? ʻIo, naʻe faʻa akoʻi. Naʻe ʻikai, naʻe faʻa akoʻi e meʻa ko ē he lau tohi Fakasāpate. ʻO, akoʻi. ʻOku ou tui pē mahalo ko Haloesi naʻa ne akoʻi koe. ʻOku ou tui pē ko Haloesi naʻe fai ako ko ē he Lautohi Faka-Sāpate, sai. Ka ko eni. Naʻa ne kole ʻe ia ia ke ne maʻu ʻa e, pea ʻoku ou manatuʻi mahalo naʻe ngaahi meʻa ʻe fā pe ko e nima. Ka naʻe ʻikai ke lava he ʻOtua ia ʻo ʻoange ki ai e foʻi wisdom, pe ko e foʻi poto ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. He ko e tangata mataotao ʻa Solomone. Ko ia? Ko ia. Ko ia. Ka ko e meʻa ko eni ʻe fā mahalo pe nima ka ʻoku kiʻi lau atu pē ʻoku ou kiʻi manatuʻi, he ʻoku ʻikai ke ʻi heni e Tohi Tapu, ka ko e fanga pē manatu. Ko ia. Ko e ʻuluaki, naʻe ʻikai ke lava ʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange kia Solomone ke ne ʻilo ʻa e loto ko ē, ʻa e meʻa ko ē he loto ʻo ha tangata. Ko ia. Naʻe ʻikai ke ne foaki ʻe ia ki ai. Pea ʻoku teʻeki ke lava ha taha ʻi māmani ke ne fakamoʻoni ʻoku ne lava ʻo ʻilo ko e hā e meʻa ʻi loto ʻo e tangata. Kātoa ko ʻetau fakamahamahalo pē. Mo e anga pē ʻetau fakafuofua fakaekitautolu. Ka ʻoku teʻeki ke lava ia ʻo fakamoʻoni ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko ia. Ko e meʻa ʻuluaki ia. ʻOtua pē taha ʻoku ne lava ʻo ʻilo ki he loto ʻo e tangata. Naʻe kole ʻe Solomone ka naʻe ʻikai ke ʻoange ia. Ko e wisdom ia ʻoku ou talanoa ki ai. Hono ua, ʻoku ʻikai ke lava ʻe Solomone ia ʻo ʻilo ko e halanga ko ē vaka he tahi. Ko ia. Ka lele ha fuʻu vaka heni ki Vavaʻu, pe ko e lele heni ki Haʻapai, pea pehē kia Solomone, talamai ange naʻe lele ʻi fē vaka ko eni. Hala ke, ʻosi tau vaka ki Haʻapai ka ʻikai ke lava ʻilo pe naʻe lele he hala fē. Pulia ia. ʻOtua pē taha te ne maʻu ia. Tolu, ko e hala ko ē manupuna he ʻatā. Puna ha manupuna he ʻatā, ʻikai lava Solomone ʻo ʻilo pe naʻe puna ha, huʻu fēfē manupuna ʻene puna he ʻatā. Ko e ʻOtua pē taha. Fā, ko e fiha eni ʻeta talanoa ai? Ko e fā eni, fā eni, ʻio. Ko e fā, ko e hala ko ē ngata he maka. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngata ʻi ha maka, ʻoku ʻikai lava taha ʻo ʻilo ko fē halanga ko ē ʻa Solomone ʻo kumi ka ke ne maʻu. Mahalo ngaahi meʻa kehekehe ka mahalo feʻunga pē fā ko ena Solo, ē? Ko ia. Feʻunga pē ke ta ngata ai, ē? ʻIo. Ka ʻoku ke hanga huluʻi atu e poini ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e faʻahinga wisdom ko ia. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou tui ʻe fakaʻohovale he polokalama ko ē pongipongi ni, ʻEtuate, ko e ʻuhinga ko e fakakaukau fakakakai ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi ha meʻa he folofola ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi. Ka ko e foʻi hū ko eni hoʻo talanoa ko eni kia Solomone ʻoku fakaʻohovale ʻaupito ia ki he niʻihi ko ē ʻoku nau pehē nautolu ʻoku ke talanoa politikale ʻataʻatā pē ko ia mei he pongipongi ki he tō ʻa e laʻā. Ka ko eni ʻoku mālō ko eni ʻoku ʻi ai pē konga he folofola. ʻOku ʻikai foki ke u tui pehē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko politiki foki ʻa Tonga ni ia, ko e meʻa fakapolitikale ʻa Tonga. Ke u feinga, he ʻikai ke lava ke pehē ʻa taha ia, ko e ke ʻilo ke folofola. He kuo ʻosi lau e Tohi Tapu ʻo tau ki mui, tau ki mui, mahalo kuo tuʻo tolu ʻeku lau ia ʻe au. Taʻu lahi ʻaupito ʻaupito ʻeku lau e Tohi Tapu. Mei muʻa ki mui. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, kae lava ke fakavaʻe kita ke te meaʻi pe te mahinoʻi ʻa e tuʻunga fakapolitikale ko Tonga ni. He peisi mei he Tohi Tapu. ʻOku fakavaʻe ʻaki e Tohi Tapu. Kapau ʻoku ʻikai ha niʻihi ʻe tui ki ai, pea sai pē ia. Manatuʻi ko e talanoa pē he tui ʻaʻaku. ʻIkai ke u fie kau noa au ia ʻi he tui ʻa e kau matiketika mo e niʻihi ia ʻoku nau toe poto ange nautolu ia. Te u ʻikai kau noa au ia ʻi heʻenau poto. Te u fakaʻapaʻapa pē au kia nautolu. Pea ko u fakamālō ai naʻa ko ia. ʻOku ou talanoa atu pē au ia ʻi he meʻa fakapolitikale ko Tonga ni ʻataʻatā pē. He ʻoku peisi ʻa e meʻa fakapolitikale ʻa Tonga ni ia, ʻo pē ʻoku fakavaʻe ʻi he folofola. Pea ko u feinga ke u huluhulu atu, ke ta fou atu, he kapau he ʻikai ke ta tui tatau, pe tau tui tatau mo e niʻihi ʻoku nau fie fanongo mai he polokalama ko eni, ʻe fuʻu faingataʻa ke tau fetaulaki tautolu he malaʻe politikale ʻa Tonga ni. ʻIkai ke u talanoa atu he politikale ʻa Nuʻusila, pe ko ʻAositelēlia, pe ko ʻAmelika, kehe ia, pe ko Vanuatu, pe ko Fisi. ʻIkai ke u fie lave au ki ai. Mahalo te u faʻa toʻo pē ha taimi ke u ala ka ʻomai ha ngaahi fakatātā. He ʻoku ou laveʻi pē au ʻenau faʻunga fakapolitikale. ʻOku ʻikai ha meʻa ke u tala, ʻoku ou mahinoʻi pē au ia ʻa e faʻunga ko nautolu. ʻO aʻu ki he Pasifiki, mahino pē ka. Ka te u nofo pē ʻeta polokalama, tau ē, heʻeta polokalama Tonga, ko ʻeta folau ki fē. Pea ko, te u nofo ai, he ʻoku totonu ke te ʻuluaki ʻilo ko ʻete haʻu mei fē. Ko e poini ʻeta polokalama. He ʻikai te u ʻilo e feituʻu te u ʻalu ki ai, kae ʻoua kuo ʻuluaki ʻilo ke u haʻu mei fē. Ko e poini ia. Ko ia. He ke tau fihi ko ē he malaʻe politikale, ko e ʻikai ke tau hanga ʻo ʻilo hotau e basic, pe ko hotau fakavaʻe. ʻIo. He ʻikai te ke lava pē ʻo tafoki, he ʻikai ke fakalanga, te ke tafoki pē ʻo langa polisi, pe te ke ʻalu ʻo ʻato ha fale taʻe ʻi ai hano fakavaʻe. Ka ko e konga lahi eni ʻi he hū mai malaʻe politikale he taimi ni. Mo ʻeku fiefia pē, nau hū mai kakai tokolahi ʻo kau he tālangaʻi meʻa fakapolitikale. Ka naʻa nau hū mai pē fuʻu nautolu holi nautolu ke nau kau mai he holisi e fale, mo e faliki e fale, mo holi ke nau kau mai he faʻu e sā, faʻu mo e ʻato, pea tau mo e ngaahi ʻū matapā. Pea hū mai niʻihi he, nau fefai nautolu e taila. Hū mai niʻihi fefai fakalokiloki. ʻAi mo e ngaahi bathroom. Pea hili mai niʻihi ke nau hū mai nautolu nofo ʻi fale. ʻIsiu kātoa ko ia, kehekehe kātoa ai. Ke ta toki vete ke tau ʻamui ange ʻamui. He ʻikai te ke holi hoʻo haʻu ʻo nofo ʻi fale, pea ke ʻilo ai koe ko hai naʻa ne langa e fale, pe ko e hā e mālohi e fale ko ia, ko e hā hono fuoloa pea taʻeʻaonga e fale ko ia, afā mai pē kuo holo. ʻIsiu kehekehe kātoa. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou fie talanoa ai, he ʻoku mahuʻinga ko hai naʻe tufunga he fale, ko hai naʻa ne faʻu e fale. ʻA ia te u fakahoa te ta toki lave ki ai he taimi naʻe fai ai e liliu fakapolitikale. Ko e fuofua liliu lahi fakapolitikale naʻe fai ʻi Tonga ni naʻe fai he 2010. 2010. Ko e fakalelei fakapolitikale lahi taha ia kuo fai he hisitōlia ʻo e fonua ko Tonga, ʻo e ʻotu motu Angaʻofa. Naʻe fai he 2010. Ko ia. Pea ko e kakai naʻa nau tufunga he ʻaho ko ia, ʻoku kei moʻui mai pē niʻihi tokolahi. ʻA ia niʻihi ʻoku ʻikai te lava ia ʻo ngaungaue, nau nofo pē ʻi ʻapi. Ka ʻoku kau mo e motuʻa ko eni ʻoku fakatalanoa atu ko eni, he kakai ko ē naʻa nau tufunga e fale ko ia. Ko e ʻuhinga ko e faingofua ke tau talanoa, he naʻa ku ʻi loto Fale Alea au he ʻaho ko ia. ʻOku kau hono tālangaʻi mo hono aleaʻi. Pea te ta toki mui hono fakaikiiki ʻamui ange. Ka ko e ʻuhinga e talanoa pehē ke matangofua ʻa e faʻahinga kakai ke tau tui ki ai, mo e kakai ʻoku nau mahinoʻi ʻa e politikale ko ē ʻi Tonga ni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē ke te haʻu kita mei ha fonua muli, mo ʻenau meʻa fakapolitikale, pea haʻu leva kita ʻo tala mai ʻoku te ʻilo ʻe kita politikale ʻa Tonga ni. Kehekehe pē. Pea ʻoku ou loto ke ta hanga veteveteki ia ʻamui ange, ʻamui ange, ʻa e mahuʻinga ke meaʻi he kakai e fonua ʻa hono fakavaʻe, he kapau te u ʻiloʻi naʻa ku haʻu mei fē ʻa e meʻa fakapolitikale. Haʻu e faingofua e talanoa. Pea te tau ʻilo leva e lolotonga. Pea tau toe sio leva ki he kahaʻu. Mahuʻinga ke tau sio ki he kahaʻu. ʻA ia ko e foʻi destination ia ʻe tolu. Fakapālangi, mahalo ko hono fakatonga. Ko e foʻi taulanga ia ʻe tolu. Ko ia. Foʻi taulanga ia ʻe tolu. ʻOku ou tokanga ki ai. Ke meaʻi he kakai e fonua ʻa e taulanga ko ē naʻa tau haʻu mei fē fakapolitikale. Naʻe fanauʻi mei fē. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fanauʻi mei ai, ko e hā hono ngaahi makatuʻunga. Ka ko hono ua leva ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku tau aʻu mai ai ki heni. Ki he lolotonga ni. Ko e hā hono ʻuhinga. Tau aʻu mai ki he tuʻunga fakapolitikale ko eni taimi. Ka ko hono tolu leva. ʻOku tau hoko atu ki fē. Mei heni. Mei heni. ʻA ia ko e liliu eni naʻe fai he 2010, ko ʻeku talanoa ai ko ia ko e lolotonga ia. Pea tau huʻu leva mei he 2010, ʻo tataki ai tautolu, ki he taʻu ʻe 20 pe 30 ka hoko mai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga, ke ʻuluaki meaʻi he kakai e fonua, mo kitautolu, ʻa e feituʻu naʻa tau haʻu mei ai fakapolitikale. Naʻe makatuʻunga mei he hā. Pea haʻu ai ki he meʻa naʻe hoko lolotonga ʻi 2010. Mahuʻinga ke talanoaʻi 2010 ia ke maʻalaʻala ʻaupito. Pea ko e fika tolu leva ko ia, ke tau hū atu leva ki he 2021. ʻA ia ko e fili Fale Alea hoko mai ia. Ko ʻetau ʻalu ki he 2021, ke tau ʻiloʻi leva mei ai, pea mo meaʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku totonu ke tau aʻu ki ai. Pea mo e ngaahi Fale Alea ʻe taʻu ʻe 20 ka hoko mai. Ke maʻu pē ʻuhinga, ē? ʻIo, kimuʻa ke ta hoko atu ʻEtuate ʻi he konga ko ia, ke te lolotonga, ʻoku ou tui ʻoku ke laveʻi pē foki ko e polokalama ko eni he ʻaho ni, ko e konga lahi taha ʻeta polokalama, ko ʻeta talateu, ke fakamaʻalaʻala ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ʻetau Tonga, ko ʻetau folau ki fē, ke ngā ke maʻalaʻala ʻaupito. Pea ta toki kamata leva ʻi he ngaahi polokalama ka hokohoko mai hono kamata leva hoʻo analyze ʻo e ngaahi tuʻunga fakapolitikale. Ka ko e ʻuhinga pē naʻa faifai kuo taku ʻe he niʻihi, he toʻutupu, fānau ako, pea mo e kau ako, pehē ʻoku ta hanga ʻo tuku hifo he polokalama ko eni, ʻoku taʻeʻaonga ʻa e ako mo e kakai ko ia, tamaiki ko ia, kuo nau ʻosi ʻalu ʻo maʻu mataʻitohi, kuo nau ʻosi kiʻi lave mai pē foki ai, ʻoku ʻikai ko hano tuku hifo ʻo kinautolu, ko hono feinga pē ʻana ia ke fakamaʻalaʻala kehe ʻa e ngaahi tuʻunga ʻe tolu naʻa ke lave ki ai, ko e wisdom, ko e poto, ʻa ia ʻoku tau pehē ʻoku maʻu ko e faʻahinga meʻa fakaʻotua ia, ʻoku maʻu ko e faʻahinga ivi fakalangi ia ʻoku foaki mai kia tautolu, ko e knowledge, ko e ʻilo, ʻoku te ʻalu kita ʻo akoʻi e meʻa ko ē ʻi fale ako. Pea mo e taimi ko ē ʻoku fakahoko ai, ko e taukei fakapolitikale, ʻoku maʻu ia ʻi Fale Alea. Ko hono vahevahe pē, ka ʻoku ʻikai ko ha ta feinga ke tuku hifo ʻa e ʻoku pehē ʻoku kovi e ako, ko e meʻa lelei ʻaupito ʻa e ʻalu ko ē ʻo ako mo e kakai ko ē kuo nau ʻalu ʻo ako mo tuʻunga māʻolunga he ako. Tokoni lahi ia ki heʻetau politikale mo e ngaahi ngāue fakaʻekonōmika ʻi Tonga. ʻIkai, moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku ke lau ki ai, mole ke mamaʻo ha, naʻa ta lave taua ke tuku hifo e ako. Ko e ako, ʻoku ou poupou peseti ʻe 100 ki ai. Meʻa mahuʻinga taha ia ke tau fai. Pea ʻoku ʻikai ha taimi ʻe tuku ai e ako. Ko e ako ʻoku fai maʻu pē. Naʻa pē ke te toki mate, pea toki tuku leva e ako. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku lave au ki ai, telia naʻa hangē ʻe ha niʻihi ʻo pehē ʻoku ta hala kaka taua honau malaʻe, ʻoku ʻosi ʻi ai honau ngaahi fakaʻilonga ako fakapolitikale māʻolunga ange. Ke maʻu e ʻuhinga. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku lave atu ai ki ai, ʻoku kehekehe ʻeku hanga ko ē ʻo laveʻi atu ke fakafaikehekeheʻi e ngaahi foʻi meʻa ko eni kae fakafaingofua ʻa e hoko atu. He ko hono ʻuhinga ko ē heʻikai ke, kapau heʻikai ke, he kehe pē haʻu ia ha tama ʻo talanoa fakapolitikale mai ki Tonga ni. Kae pehē ni. ʻOku ne maʻu ʻe ia ʻa e ʻilo. He ʻoku maʻu hono mataʻitohi, fakaʻilonga ako fakapolitikale ʻi he fonua muli. Pe maʻu ʻi Pilitānia, pe ʻoku maʻu mei Vanuatu, pe ʻoku maʻu mei Fisi, pe ʻoku maʻu mei ʻAmelika, pe ʻoku maʻu mei Nuʻusila, pe ʻAositelēlia. Kae kehe ko e ngaahi meʻa fakapolitikale foki ia ʻi he fonua muli ia. Sio ʻena kehekehe ia. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ʻaku ia, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻilo ē ko ia. Ka ko e taimi ko ē te ta talanoa ai ki hono fakaloloto ko ē ke fakatauhoa pe ʻoku na fenāpasi mo meʻa fakapolitikale ʻa Tonga ni pe ʻoku na fetaulaki, ʻe kehe. ʻE kehe ia. He ko Tonga ni ʻoku pau ke fetaulaki e tolu ia ko eni. Pau ke na fetaulaki naua. Pau ke ʻi ai, ʻuluaki ke pau ke ʻi ai ho poto ʻau fakapolitikale. He naʻe ʻosi ʻi ai pē ia ʻia Tupou ʻUluaki. ʻEku talanoa ko eni te u foki pē ki he ʻuluaki fā. He naʻe ʻikai ke maʻu hono mataʻitohi fakapolitikale ia ʻoʻona. Ko ia. He naʻe ako ha ʻunivēsiti. Ka naʻa ne maʻu ia e poto fakapolitikale. Naʻe foaki ia ʻe he ʻOtua ki ai. Ka ko e ʻuhinga ia, heʻikai ke u lava ke ta hanga ta toʻo e folofola, toʻo mei he politikale ko ē ʻa Tonga ni. ʻIkai lava ia. ʻIkai ke lava ia. He kuo ʻosi lalanga ia. Ko ia. Naʻe ʻikai ke ngata hono lalanga ka naʻe ʻosi nonoʻo, nonoʻo ʻaupito, nonoʻo ʻaupito ia. ʻO maʻu ʻosi pea pineʻi. Pea ko e ngaahi nonoʻo ia ko ia, ʻoku faingataʻa ʻaupito, ko e ʻuhinga te u toki lave mui ange, heʻikai ke malava ia. Sai, pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku faingataʻa ai ke malava ke hū mai ha puleʻanga ia, pe ko ha puleʻanga muli, ke nau hū mai, ke nau kūmoa ʻa Tonga ni. Naʻe ʻosi fai pē ʻū feinga ia kimuʻa. Ke nau hū mai ʻo kūmoa ʻa Tonga ni. Pea naʻe ʻikai ke He koeʻuhi naʻe hanga ʻa e poto, ko ena ʻoku talanoa, poto fakapolitikale. ʻIkai ko ha mataʻitohi. Ia maʻu mei he ʻunivēsiti. Ka naʻe foaki ia ʻe he ʻOtua. ʻO fakatatau ia ki he faʻunga ʻo ʻetau meʻa fakapolitikale. He kapau he ʻikai, pea naʻe aʻu pē ki hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanofo ʻa Tupou ʻUluaki ko e tuʻi. Pea fakanofo ko ia, naʻe fakanofo ia ʻi he mālohi ko ē ʻoku ou talanoa atu ki ai. Mālohi ʻo e Tohi Tapu. Ko ia. Mo e ʻOtua. Pea ko e fakanofo tuʻi ko ia, ʻikai ke ʻilo pe ʻoku ke kei manatuʻi Solo pe ʻoku ke faʻa lau ē, ko e tohi ko ē naʻe ʻuluaki liliu ko ē he kau misinale ʻi he Tohi Tapu. Ko ia. Ē? Ko e ngaahi tohi, ko ē ki he tohi Ngaahi Tuʻi. Ko e tohi ē naʻe ʻuluaki liliu. ʻA ia ko e hiva ia ʻa Solomone ia. He kau. Ko ia. Ka ke ʻilo naʻe ʻuhinga naʻe hā e meʻa naʻe ʻuhinga naʻe ʻuluaki liliu ai. He koeʻuhi, ko e finangalo e ʻOtua ke ʻuluaki ʻafioʻi ʻe Tupou ʻUluaki ʻa hono fatongia, ko e tuʻi. He ko e tuʻi, ko e fakanofo mei he ʻOtua. ʻA ia ko e kiʻi fakafokifoki, ko e tuʻi kotoa pē, kapau te ke toki foki he Fuakava Motuʻa lau, ko e ki heni Tohi Tapu, ʻoku ʻasi lelei ai, ko e tuʻi kotoa pē, ko e fakanofo mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fili he tangata. ʻIkai. ʻOku pani ia ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi lea fakapālangi, ko e ordain. Mahalo ko e ordain, mahalo e lea fakapālangi ki ai. Ko hono fakanofo, ʻikai te lava ʻo toʻo. ʻOku ʻikai ko ha set apart, ko e ordain e tokotaha ko ia. Sai. Ko e foʻi fakanofo ia ʻoku ou talanoa atu ki ai, ʻoku ʻikai tau lava tautolu ʻo toʻo. Kae ʻoua pē ʻoku ne loto ʻe ia ia ke momoi ki ha taha. Pe ko ʻene pekia. Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ou toe fakafoki pē ʻeta talanoa, kuo pau ke tau laki ʻilo ka ke tau haʻu mei fē. Tau pehē, ʻo aʻu mai ai ki he ngaahi ʻū meʻa fakapolitikale ko eni ʻoku tau tālangaʻi he taimi ni, pea talanoaʻi he taimi ni, ʻoku haʻu leva ki he ngaahi tuʻunga ia ʻoku kiʻi fihi, pea maʻu fakakonga ʻe he niʻihi, pea faingataʻa leva ke tau mahinoʻi. He ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mahinoʻi lelei ʻa e huʻunga ko ia, ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai ke ta hanga fakamaʻalaʻalaʻi, he kapau, he ʻikai ke ta hanga ʻe taua ia ʻo fakamaʻalaʻala ke mahino ʻa e talateu, pea mo e huʻuʻanga ko eni ʻo e polokalama ko eni Tonga ko ʻeta ʻalu ki fē fakapolitikale, ʻe fuʻu faingataʻa ke tau fetaulaki. Pea ʻo aʻu pē ia ki he tama tuʻi ko ē ʻo e lolotonga ni, naʻe fakanofo pē mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi fakamoʻoni fakatohitapu, ʻa e ʻuhinga ko ia. Neongo ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau loto nautolu ke kaunoa. Pea ʻoku nau loto nautolu ke nau fie tuʻi, nau fie ʻotua, ke nau hamusi, pe fakamālohiʻi, pe fai ʻaki ha ngaahi founga ko ha tutu, pe ko ha fanaʻi ʻaki ha meʻafana, pe ko ha fakamoveuveu, pe ko ha fakangalikoviʻi, pe ko hono tuku hifo. Meʻa ia ʻanautolu mo ʻenau fili. Ka te ta lave, kapau te ta vakai pē kia Tupou ʻUluaki. Ko e ngaahi mafai lalahi ʻe tolu, naʻe foaki kiate ia naʻa ne maʻu ʻi he kamataʻanga pē ko ē ʻo Tonga ni. Pea ko e kiʻi toe lave ki he hisitōlia, ko tau pāhia toe fanongo ki he hisitōlia ko ē ʻo Tonga ni. Ko e kiʻi lave au ki ai. ʻOsi tau pāhia toe fakamatala haʻu mei fē mo Haʻa Tuʻi mai, ka kiʻi fiemaʻu au ke u toe talanoa ki ai, ʻosi motuʻa he tau fanongo. Ko haʻu atu ʻi he ngaahi meʻa ko eni ke ta talanoa ko ē ki ai, he naʻe makatuʻunga ko e mafai ko ē mei he ʻOtua. Naʻe faingofua ʻene ngāue ko ē, ʻi hono fokotuʻutuʻu ʻa Tonga ni. Ua, mafai fakapolitikale, naʻa ne puke, tolu, mafai ko ē fakaʻekonōmika. Naʻe ʻuhinga ke pehē, ke faingofua ʻa ʻetau fononga. ʻO aʻu pē ki he tukilangi, mo e fai ʻi Pouono. Mo e ngaahi meʻa kuo tau ʻosi toutou fanongo ki ai, ʻoku te fie lave au ki ai, kuo ʻosi mahino pē ia, meʻa ʻi he kakai e fonua. Ka ʻoku ou talanoa ke mahino ʻa e fakavaʻe ʻa e fonua ko eni, mo hono meʻa fakapolitikale, ʻoku fakavaʻe mei he Tohi Tapu. Pea ʻuhinga, ʻa hono fakavaʻe ko ia, he ʻoku ʻi ai hono tuʻi. Pea ko e niʻihi tokolahi ʻoku nau feinga ke liliu e konisitūtone, liliu e hū mai mo e foʻi lao ʻe ono, hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Ko e hū kotokotoa mai pē, naʻe totonu ke nau meaʻi, pea nau mahinoʻi, ʻa e fakavaʻe, pe naʻe huʻu mei fē ʻetau meʻa fakapolitikale. He ko e fonua kotoa pē ʻi māmani, pe ʻoku ke loto koe ki ai, pe ʻoku ke tui ki ai, pe ʻikai. ʻOku haʻi kātoa ʻe nautolu ia e ngaahi meʻa fakapolitikale. Kapau pē mahalo taha ʻikai. Meʻa ni ʻoku taʻeʻaonga, mahuʻinga ange meʻa fakaʻekonōmika ē, ʻikai. Hala hoʻo maʻu au. Te u tala atu kiate koe ʻoku hala hoʻo maʻu. He ko e meʻa fakapolitikale, ʻoku ʻikai ke puleʻi e meʻa fakaʻekonōmika. Ko ia. He ʻoku hala hoʻo maʻu, ko hono mahuʻinga ia ko ē, ʻa e meʻa fakapolitikale, ke meaʻi he kakai e fonua, kau laveʻi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke toʻotoʻo maʻamaʻa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke ʻai noa ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke ʻai noa ia pe ha faʻahinga taha pē ʻo ʻai noa ia ke haʻu ia ʻai ia. ʻOku ʻikai ke pehē meʻa fakapolitikale ia. ʻOku okooko tangata, pea filifili tangata. ʻOku ʻikai ko e meʻa fakapolitikale ke tau pehē ke ʻave ki ha kakai. Tau pehē tautolu ko e ʻOku ʻi ai pē kakai mo hono malaʻe takitaha. Manatuʻi ko e ngaahi meʻa fakapolitikale ia. ʻOku ʻikai ko ha kau faifekau ia, tau pehē tautolu ia, kapau ʻoku ke fiemaʻu koe ke ʻave ke hoko ha pīsope pe ko e ʻalu ko ha pātele pe ko e hoko ha faifekau ha siasi. ʻE sai ke fili ia mei tuʻa. ʻE kehekehe naua ia pea mo e tama fakapolitikale. Kehekehe ʻaupito ʻaupito ia. Heʻikai ke na fetaulaki naua ia. He ʻoku natula kehekehe e ongo foʻi ʻīsiu ia ʻe ua. Heʻikai te ke lava koe ʻo ʻomai foʻi meʻa ko ē ʻo mono foʻi meʻa ko ē. Hangē ia ko ha Nissan ke ʻomai koe ʻo mono ha Toyota. ʻIkai. ʻIkai, ʻikai. ʻOmai pē Nissan, mono e foʻi nati Nissan. Ko ia. ʻOmai pē foʻi Ford, mono foʻi starter Ford. ʻIkai te ke lava koe ʻo mono foʻi starter Toyota ʻi ha Ford. ʻIkai lava ia. ʻE lava pē ka kiʻi ngāue pē kuo pā ia ʻo mafahi. Sio ko e valo pale mai. Ko ia. ʻIkai te ke lava pē koe ʻo fakahū ka starter te ko e ngāue ia. Lava pē ia ʻo fakahū ki loto hū. Ka ʻikai lava ngāue, pe tolonga. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻa e liliu ko eni naʻe fai he 2010. Ke ʻai ke maʻalaʻala. ʻA ia ko e lolotonga ia ko ia ia. Pea mo e kamataʻanga ko ē politikale ʻi Tonga ni meia Siaosi Tupou ʻUluaki. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ke u fie talanoa ki he tau mo e hā mo e, ʻikai ke u fie talanoa ki ai. Talanoa pē au ia ʻa e faʻunga ko ē, mo e ngaahi huʻunga, mo e ngaahi makatuʻunga, mo e ngaahi founga, mo e ngaahi liliu, mo e meʻa naʻe fai, mo e meʻa naʻe tuku. Pea tau haʻu ai hangē ko e lolotonga ni, ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito ke meaʻi he kakai e fonua. Tonga, ko ʻeta ʻalu ki fē, ko ʻeta folau ki fē, mei heni. ʻA ia, pē ʻoku kiʻi sio, Solo, Mister. Mahuʻinga ʻaupito ʻEtuate ʻa e lave ʻoku ke fakamaʻalaʻala ko ē mo e talateu ʻoku ke ʻomai ki heʻeta polokalama. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahino lelei pē ki he kāinga ko ia ʻoku nau fanongo ʻi he polokalama ko eni, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito ai, ko e lava ke hanga ʻo vete mai ʻa e makatuʻunga, pea mo e foundation e polokalama ko eni, pea mo e tuʻunga fakapolitikale ko ē ʻe hoko atu ki ai e polokalama, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he lotu, ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui mahalo ʻoku ta faʻa fanongo pē foki ʻoku faʻa lau he tokolahi ʻoku nau faʻa lau mai e kupu ʻuluaki ko ē ʻetau konisitūtone naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, ʻoku nau fakaava pē ko ē kupu ʻuluaki, talamai ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e polokalama ko eni ʻoku ta toe fakamanatu atu ai, ʻa e meʻa tatau pē mahuʻinga ʻo e folofola ʻi he fakavaʻe ko ē ʻetau tuʻunga fakapolitikale. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, ʻoku ou tui kuo ʻosi ʻeta taimi he taimi ni, kuo ʻosi e taimi ni ʻe houa ʻe taha, ka ko e ʻuhinga ka ke fakaʻosi mai pē, ko e hā e meʻa te ke toe lave fakaʻosi mai ki ai, ʻi he tuʻu ko eni ʻi he taimi ni, ke ʻuhinga ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama talateu ko eni ki he Tonga, ko hoʻo folau ki fē, ka ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito Solo, kau kiʻi fakaʻosi atu pē au ia ko e meʻa, ke kau ʻilo kuo vave pē lele houa ʻe taha. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga pē ke ta lele ʻeta talateu. Kapau, ko ena ʻoku ke ʻosi lave mai ki he kupu ʻuluaki pē ʻetau konisitūtone ʻa Tonga ni. Ē? Ko ia. Ko e meʻa he finangalo ki ai ʻOtua, ko e ʻuhinga ia ko ē ʻeku talanoa ki ai, ko e lao mahuʻinga taha ia, ko e lao tefito ia ʻi Tonga ni ko e konisitūtone. Pea ko e foʻi ʻuluaki kupu pē ia. Naʻe ʻikai ko hono loto, ko e finangalo e ʻOtua. Sai, pea te ta toʻo pē kupu ko ia ʻoku ke lave mai ai, ka ta toki fakaloloto atu ʻamui ange. Ka te u lave pē ki he meʻa ʻe taha ke u toe tānaki atu ki ai ko e fasi e Tuʻi Tonga. Naʻe ʻi ai homou finemotuʻa pē mei Nuʻusila naʻe haʻu ia ki Tonga ni, ʻo fai ongoongo heni, pea ne lave ʻe ia ia, ʻoku loto ia ke liliu e fasi e Tuʻi Tonga. Ke liliu ia ʻo ʻai ha fasi foʻou. He ʻoku ʻikai ke saiʻia ia he fasi ko ē Tuʻi Tonga, lolotonga. ʻE ʻOtua Māfimafi, ē? Ko ia. Kapau, pea lele foki e fasi, pehē leva ʻe ia ia heʻene fakamatala he Letiō Tonga. Ko e fasi ia ko ia, ko e fasi pē ia maʻa ʻEne ʻAfio ʻataʻatā pē. ʻA ia, ko ia. ʻUhinga ko ē ʻeku talanoa, ʻa ia ko e fuʻu mātuʻaki taʻemahino lahi. ʻA e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai ke tau foki he peisiki, tau foki ki he kamataʻanga. ʻOku tau haʻunga ka mei fē ia, fakapolitikale. Ko ia. He kapau naʻa ne hanga ia ʻo mahinoʻi e foʻi meʻa ko ē, naʻe ʻikai ke lava lea pehē. Ka ʻuhi foki mahino, ʻoku ʻikai ke foki ne mahinoʻi ʻe ia, naʻa tau kamata mei fē fakapolitikale. Mana ko e fakakata pē ia ʻana. Ē, fakapapau ko ʻene fakakata pē sai pē ia. Ka ko e ʻuhinga ʻe talanoa ki ai, ʻe fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke tau mahinoʻi, pea mo meaʻi, pea mahinoʻi. ʻA e foʻi meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻi he konisitūtone, mo e ngaahi kupu, mo ʻetau fasi fakafonua, pea mo e faʻunga, mo e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ko ē he taimi ni, mo ʻetau faʻunga, ko e puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone, fakatemokalati eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA eni ko ē ʻoku tau, naʻe kamata he 2010, ʻoku ou loto ke toki ʻi ai ha taimi ke ta toe foki ko ē ki ai, ka ko e ʻatu pē e talateu ko eni, hangē ko eni ko hono fakalēvolo. Ko ia. ʻI ai e niʻihi tokolahi ʻoku nau tui ki he ngaahi paati fakapolitikale, ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu ke ʻai ʻo fakalēvolo ʻetau lea, ke pehē atu, haʻele, meʻa, pea lele, ē? Ko ia. Ko e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau, pea ko e ʻalu, ʻoku ʻikai ke nau loto nautolu ki ai. Ka ko e ʻuhinga pē te u kiʻi talateu fakaʻosi atu pē ki he mahuʻinga ko ia, he naʻe ʻuhinga foki pē ia ko hai ʻoku taki. He fakalēvolo pē, ʻoku ʻi ai pē tuʻi, houʻeiki, kakai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke ta lave ki ai. ʻOku ʻalu pē ia, ʻoku ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻana ka ʻoku ou loto ke ta toe foki pē, ta hā e ʻuhinga naʻa tau ngāueʻaki ai ia. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni. He ko e hā hono makatuʻunga. He ko e toʻo pē mo holafa leva e fuʻu fonua ai. He ko Tonga ni ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi sā. ʻOku ʻi ai hono ngaahi pimi. ʻOku ʻi ai hono ngaahi pou tuliki. ʻOku ʻi ai mo hono ngaahi haʻi. ʻOku ʻi ai mo hono ngaahi pou tuʻuloto. ʻI ai hono ngaahi pou tuʻu tafaʻaki. ʻI ai mo hono ngaahi pou tuʻu teketeke. ʻOku ʻi ai hono ngaahi pou fataki. ʻOku totonu ke meaʻi ʻe he kakai fonua pea tau mahino e ngaahi ʻuhinga ngaahi pou ko ia. He ʻikai ke lava ke fefeka Tonga ni, ka tau tekelele ha foʻi pou ʻe taha. Pe te tau tafoki pē ʻo fahi atu ha foʻi pou ʻe taha. ʻIkai. Ko e pou, ko ia ʻoku ne pukepuke fonua. ʻE lava pē ke tau fahi atu ha kiʻi holisi. ʻA ia ko ē naʻa mau fai ko ē he 2010. Ko e kiʻi holisi pē naʻa mau toʻo holo. Toʻo atu pē kiʻi foʻi sā, pea toʻo atu pea mo e kiʻi foʻi tokotuʻu. Ko ia. Pea mau toʻo atu mo e kiʻi holisi. Ka naʻe ʻikai ke mau lava mo tolo toʻo ha ngaahi pou tuliki. He ko e ta kei Tonga pē ʻa taua, ko e ngaahi pou tuliki, mo e ngaahi pou teketeke, mo e ngaahi pou fataki, mo e ngaahi pou tuʻuloto, mo e ngaahi pou ko ia, ngaahi pou mahuʻinga ia. Pea ʻoku haʻi kātoa ia, meʻapango ko e nounou hota taimi, ka ʻoku ou tui te ta toki hoko atu ki he taha tofitofi, ʻa e mafai fakaʻotua, ʻa e mafai fakapolitikale, ʻa e mafai fakaʻekonōmika. Ko e tolu pē ko ia ko e mafai ia, naʻe lava ʻo tau kamata mai ʻaki hono faʻu e fonua ko eni. Ngaahi mafai lalahi ʻe tolu ko ena. Pea ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke tui tatau ia mo au. Sai pē ia. Ko e anga ʻene tui. Ka ko e talanoa pē ena ʻaku. Mei he, te u pehē pē ko ha taʻu eni ʻe 38, ʻeku teuteu ʻi tuʻa, pea u faifai ʻo aʻu mai ki loto, pea ko ʻi tuʻa, pea ko ʻi loto. Pe ko e hā pē tafaʻaki ka ʻoku ʻikai ke u lava liʻaki e ngāue fakapolitikale. ʻOku ou saiʻia pē au ia ke u kau maʻu pē au ki ai. He ʻoku hangē ʻoku maʻu e fiefia pea u toe moʻui lelei ange au ia, he talanoa he ngaahi meʻa fakapolitikale, he ko e meʻa ʻoku ou saiʻia he talanoa ki ai. ʻIkai ke u saiʻia he talanoa ngaahi meʻa kehekehe. Ko e ngaahi meʻa fakapolitikale, ʻoku ou saiʻia au ia ʻi ai. Pea ʻoku kau ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu au ki ai, te ta hoko atu he polokalama ko eni Tonga, ko ʻeta folau ki fē. He kapau heʻikai ke ta ʻilo e feituʻu ko ia, ʻo kau ai mo e ʻekonōmika. Te ta foki ki heʻetau ʻekonōmika, ko ʻetau kamata mei fē ʻekonōmika. Pea te ta toe foki ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, mo e tuʻunga te tau lava kaka ai ki he kahaʻu. Pea toki tānaki mai pē mo eni ia ki ai ka ʻoku ou tui, ʻe Solo ʻo Uesitā, ko e anga pē kiʻi fakakaukau, ko ena kuo ʻosi ʻeta taimi, ka ʻoku ou tui kuo ta fakavaʻe lelei ʻa e huʻunga ʻo e Tonga ko ʻeta folau ki fē, ki he polokalama ko eni, pea ʻoku ou fakamālō atu ai hoʻo maʻu taimi ki he ʻaho Mōnite ko eni ʻi Tonga ni. Ko ʻapongipongi foki he taimi tatau pē ko e 9 ko e polokalama ʻo ia ai pea mo e Letiō 88.1 FM, pea mo Taʻapinga Lava Maau. ʻA ia ʻoku lele atu he letiō pea toe live pē. Pea ko e ʻaho Tokonaki naʻa mau hiki mo e kulupu mei ongo tama mei Nuʻusila, mo e tama, mo e fefine mei ʻAmelika. Ka ʻoku teʻeki ai mahalo ke tuku mai ʻa e polokalama ko ia, naʻa mau hiki mo e fefine ko Tupou, Tupou Huatafe mahalo, Tupou Helu. Mo e, pea ka kehekehe pē ʻemau ʻū polokalama, haʻu nautolu ia, ko e polokalama ko ē ʻoku mau talanoa ai mautolu, meʻa kehe ia. Ko e polokalama ko eni ʻoku ta talanoa ai taua, ʻoku ta nofo pē taua ia ʻi he ngaahi ʻīsiu ko eni, ko ʻetau folau ko ē ki fē. ʻIkai ke ʻi ai ha fepakipaki ia mo e ngaahi polokalama ko ē. Ka te u tānaki mai pē mo e ngaahi ʻīsiu kehe. Naʻa tokoni atu pē ki heʻetau hala fononga, mo ʻetau fononga ko eni ʻoku tau fai ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu Solo, Uesitā pea mo e kakai kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ki heʻeta talateu ʻo e polokalama Tonga ko ʻeta folau ki fē. Pea ʻoku ou tui pē naʻa tokoni ia ki heʻetau hala fononga. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito ʻEtuate Lavulavu, ʻa e maʻu e faingamālie ko ia ke fakahoko e polokalama Tonga, ko ʻetau folau ki fē, ʻi he pongipongi ni. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou fakamālō atu ki he kāinga fanongo kotoa pē, kuo mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ʻi he mītia, social media, ʻi he Facebook. ʻOku ou tui naʻe ʻi ai pē ngaahi peesi naʻe fiemaʻu ke share atu ki ai e polokalama ko eni, ka ko e kamata ko eni ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakahoko atu, ka ʻi he polokalama hoko ʻe feinga leva ke feingaʻi ke fakahoko atu ʻa hono share atu ʻa e polokalama ko eni ke mou meʻa ki ai. Hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa ʻEtuate Lavulavu, ko e ngaahi vaʻa kehekehe, ko e fakavaʻe eni ʻo e talateu eni e polokalama ko eni ʻoku ma ʻoatu ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻi he Mōnite uike kahaʻu te ma toe foki mai ʻo hoko atu ʻa hono talanoaʻi ʻa e tuʻunga ko ia Tonga, ko ʻetau folau ki fē. Ko e ngata ia e polokalama ʻi he pongipongi ni, te u toe foki mai ʻi he 1 hoʻatā, ʻa hoʻatā, pea mo e polokalama ko ia, ko e Fatufonua ʻa Loʻau, pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ko au Sylvester Tonga, pea mei he Vipon Media. Mou meʻa ā.